ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯕꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯕꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯈꯨꯟ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ, ꯃꯕꯨꯛꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯕꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯔꯁꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯅꯤ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯕꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ? ꯃꯣꯏꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯨꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯔꯁꯦꯕ, ꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯆꯥꯔꯁꯤ, ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯕꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅꯔꯁꯦ." ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ "ꯇꯥꯃꯣ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯏ ꯇꯥꯃꯣ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯍꯧꯕꯅ ꯐꯩ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯣ." ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯅꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯑꯩ ꯋꯥꯗꯤꯌꯦ." ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯅꯤ? ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ." "ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯥꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ? ꯏꯇꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ, "ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯞꯄꯗꯤ?" "ꯏꯃꯥ, ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯤꯕ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ, "ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ, ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯑꯣ. ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯞꯄ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯀꯣ." ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ,
ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯪꯉꯨꯗꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯆꯦꯗ ꯍꯪꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯃꯆꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯥ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯏ ꯇꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯗꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡꯒ ꯌꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯤꯇ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦꯅ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯈꯝꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯝꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯇꯩꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯦꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯆꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯟꯗꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯏꯆꯦꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯦꯡ ꯂꯧꯔꯨꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯦꯡꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯂꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯍꯧꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯁꯦ ꯆꯥꯁꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯛꯄꯤꯗꯤ ꯄꯤꯖꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯕꯣꯛ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯉꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯗꯗꯥꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯌꯦꯟ ꯃꯇꯣꯡꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯕꯥꯕꯥ ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯞꯂꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯪ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯒꯅꯨꯀꯣ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯃꯆꯥꯒꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯅꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯊꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯏ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ
Sanarido laambani. Madi kaidobu laiba. Mana lakpabu kaigi oini chengniba laklibanidana. Nangdi cheng pikibro. Pideda kaidobu pidoino. Moibu aikoina sum thaklaga lairadi aikoidi nungaiba sum ngamaroi. Amukhana niba lakdanaba ngangkrabani. Adu pharabani. Mathanga laadine thina ngangko. Magi nupa thabak suba yadrasu madi suba yaina. Aduni aina haribasisu. Aidi moiga laiminabase nthongna tangadauri. Makhoi macha nupa dusu mathibongna lauriba. Nusidabana. Hey, mama mapa nusidrabasu angang adudi karisu khangjaba natine. Chakado khara khara piso. Mana chadana kayam chadoino. Kaigi pisadoino. Cheng sibu laina thadarakbro. Paisa tingkhai waliba. Nong mahek pijarubadane lamdam nagadoribani. Asamna wari sanaduna chak chari. Ayuki matamni Sanare nganta hugatuna lekagi mau kharaga pata kumduna long kholami. Longdu khona khona wari su sari. Sanare nangsu laibok phabadi nate. Ado nache dudi laiminaba kaya nungairamgadaba mande. Mawa mana mong mateng panglai. Kamay nungay doino. Mabuk yam phatabani. Misu yam pijaningdabani. Laisari ngaidagi phalaktrabani. Phatabagi zatane moido loiba hui hodong phawbane hek phatte haibaduni. Makhoina sanaribadu Sanaredi momo noktuna tari. Makhoina long kholiba nga phabadi phana yamle. Yumda kanaba hainarami. Makhoiso mayumda karai. Sanare machana chana naba nga khara khaklaga ataidi loina yolami. Aduga cheng khara wanduna mayum tamna lae. Thoihenba mama lakpa ubada chensilaktuna. Ima, aige chapo lerakbra. Lere, lao, imungda changasi. Ima chak thongna naba tawruragi. Icha chak lamamani. Asuna mama macha imungda changminarai. Sanare iru maithajaduna chakhumda changduna chak thonglami. Macha pizana naba purakpa nga singadu khara thonglami. Thoihenbadi nga chadawre haiduna harauri. Mapagi manakta changlaktuna. Baba, akhoi ngasi nga thongdoini. Imana nga thonghori. Ngasi dine ai chak mayam chaduni baba. Punsiba machana nga charani haiduna haraujabu ubada mapukning nungsirami. Chau, ichana oktriba makai. Sanaresu chak thongbudu loiduna mapuroibaga machagagi chagadu thirami. Punsibaga thoihenbaga su chak chaba horami. Punsiba magi nupide yengduna. Nangsu charsi laudana. Moi pabong chabiramo. Ai iche hoigi insang khara pirukige. Pirunuda mama. Moide ekhoigumna nga macha su chaba hiramo. Moina charibadune nga zaw ngakdani. Kaino moi bana haibiribadubo. Iche hoina takhraga amuk nungairoi. Sanare tengkhotuda insang khara hablaga mache hoida laklami. Sanatombi Sanare ubada mabukningda khalle. Ngasina kari mungniba laklibano. Pelabane oiba. Sanare nukmi tawduna. Iche chak charabo. Ngasai pata long kholubane. Ngasang khara phare. Adu thongbane. Iche hoigisu thile ini. Kai thanamuge je. Thanamgono. Aikhoidi ngasang thongba chaba haite. Aduna ne thoidum chajaro. Ngasang thongbabu yam hawba insang dawna. Mingonda lali sibu ibui kaide. Sanare machegi waduda ikaiba phawrame. Insang hapating ko tumpaiduna tumina thoki. Sanatombi Sanare na chakibadu yengduna. Moi singse nusidabana nare he aidi. Sanare so insang tengkod aduga changlakpadu ubada punsibana hanglae. Lahu yadraba. Aina ngasai na pirunu haidro. Yariba moiba. Thoihenba mamaga mapagada yengduna. Ima nga thongbase yam hawi. Aigi horen charawanabsu khakpiu ko. Sanare machabu nungsine yengduna. Hoi ima khaki. Thoihenba ngasang thongbudu yamna hauna chari. Machana hauna chabudu uraga punsibaga Sanare gatu nungaitaba phawrami. Asumna Sanare nungti numi khudingi pata chatuna long khonduna nga pharami. Nga du yonduna chengwalami. Ngasi su Sanare patagi long kholuraga halakpani.
Thoyenba thongalda mama halakpa ngaiduna leirami. Icha Thoiba, kay thongasida leiramino. Imungda dum leiramu yadro. Thoyenba piri piri tawduna. Ima, aigishu firon puri phasaba leibiyo. Dada khogi yausang sabada aishu yawde haiba yarakte. Phusu phure. Aduga firol ahanba setradi yawba yarai. Firol phasaba setladi yawba yani hai. Aduna aigishu firol phasaba leibiyo ima. Sanare machabu nungaitana yengduna. Ima na ichagisu. Firol phasaba leidoni. Lao lao. Imungda changasi. Asumna Sanare na machabu themduna imungda pushilai. Thoyenba firol phasaba leibiyo haiduna ningai tawrami. Sanare so machagi ningai do khangba ngamdraduna mache Sanatombi manakta laklami. Iche, kaidawri Sanare? Aikhoi thombane silambagi firol leiradi amta pibiyo. Thoyenba se yaushangi firol leibiyo na ningai tawduna leire. Oh, adugi oire. Leye leye, iche puthorake leiramo. Sanare harauna. Hoi je. Sanatombi imungda changki. Ngayhak leibaga phiyam ama konduna tholai. Sanare gi mamangduda fisingdu makhada loina thadarami. Sanatombi puthorakliba fising ado segai tugai ba ngangtani. Phiro singse loina lawro. Phanadum tanjari nana lawba lakba. Fisingse kadai da hundoksigi khanduna leiramlibani. Sanare makhada tariba phiro sing ado khomjinduna puduna chatki. Sanare chana chana mapiso tap tap tarai. Aise Mama ama oibada khwaidagi matik chadaba mamani. Ichagi firol phasaba amatashu thonba ngamdab. He Ishwar, aikhoiba kayam koina asumna wahanki haibana. Sanare so mayum yaushilai. Firol singdo haidokduna yengi. Segai bangakta oirami. Segai daba purit amadi yaurami. Puritto Thoyenbana harauna lisili. Puritto Thoyenbadadi yamna chilli. Adubu namduna puritto lilami. Thoyenba mamada yengduna. Ima, aise phasabra? Yam phasai. Adudi, Ima, aisu firol phasaba setlabanina yakshang yawge hairuge. Ase haiduna Thoyenbadu chenki. Sanare chenki ba machabu yengduna. Icha Thoiba, tuni ko. Thamna chaluni nangba. Thoyenba chena tunghanna amuk yengduna. Turuye Ima. Nong khara khara ngalakpa adwaida Sanare do hogotuna pata long khomba chatnanaba thawrang tawrami. Punsibana, Mama, nong su phasana nganba natri. Nong phasana ngalaga chatludana. Nong ngaladine ngayam phaba phangde. Iche chawbina so ngasidi ngana chatsina haibane. Oh, itai ma chawbi yawradi yareda. Ado maina mamadi paiko. Pato thaina kari no yamna hainabani. Hoi, paikige. Asumna Sanare so maina mama paiduna chawbi khogi yumda laklami. Chawbi khogi sumangda leptuna. Iche chawbi. Sanare na kauribadu taraduna chawbi gi machanupado imungdagi tholai. Indomcha, aikhoi imado ngarangdagi loklai hautawdana leire. Ngasidi pata kumaroi hai. Oh, adudi phare. Indomcha thokrage. Hoi Indomcha. Sanare so chawbi gi yumdagi thorai. Wakal su khali. Aibu yumda haladrane. Yumda halagana karaidagi chingna chak thongani. Phare. Jara hengadabagi saro. Kiraba sukina pata chatlagi. Asumna Sanare pata laklami. Pad ado milang manokpagi makhol tarami. Sanare mabukningda khali. Oh, mi shulung khonba laknaba mali. Ase khanduna Sanare so pat yawrakle. Mana pat yawrakpadadi paduda mi amata leiramdre. Matawdu ubada Sanare masado akiba phawrami. Adumna kiduna leiringai Sanare gi mamangda masak mataw yamna phajabi nupi ama thoraklami. Nupi ado Sanare da yengduna. Nahak dia sungana parasita lakliba karigino. Sanare nupi ado ubada akiba phawrami. Ayak mafam asida longkhonba lakpani. Nahakpu kanano? Taibang mira. Natraga laira.
ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ, ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ꯫ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯎꯞꯊꯣꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯍꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯂꯦꯞꯂꯣ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ, ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯜꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ? ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯞꯊꯣꯛꯄꯗ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯞꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯪꯂꯅꯤꯀꯣ? ꯐꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ, ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨ, ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ? ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ ꯃꯣꯏꯕꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯂꯧꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅ ꯂꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥই ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯊꯣꯡꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ ꯏꯆꯦ, ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯌꯥꯔꯦꯗ, ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯅꯇꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯄ, ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯉꯤ, ꯅꯣꯏ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯦ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨ, ꯍꯧꯗꯣꯡꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡꯂꯤꯌꯦ, ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯗ, ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ꯫ ꯂꯧꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯗꯅ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯟꯕꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯈꯨꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯏꯆꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Sanatombi lakpado ubada Pibarelna Hai asengbadu khanglakdabra mabuk lukraba ngaktani karaidagi asengba hairaktoino hairakte adudi moina hayu yadrabanina tumina ibani moina kari tawri haiduna yengse mapuroibana hairiba wadu Sanatombina yarami numid adudagi Sanatombiga Pibarelgana Sanareina kaidawri haiduna tumin yengba haurakki nongma numidang ama Sanareina Khujai adudagi sana thokhanbado mabuk phatraba matai manau anina urami matai manau anido makhoi gi kada changlakthuna wari sanarami moina sen pairaiba sidi Khujai asinani dana nupi Khujai ado aikhoi gi oidaba yadi Khujai adubu aikhoi gi oiba phanglaba malem asida ibani dagi hena nungaiba kanasu leirare aduna ibani tumina chatuna Khujai adubu huralurase Asam matai manau anido hainarami mabuk phatraba matai manau anido tanja chaba ngaiduna laikre nongmadi Sanare machanupa thoihenba puduna kaithalda chatkirami punsibasu tumduna laihawi tanjade khaladuna matai manau anido Sanare khoigi imongda tamna changlaktuna Khujai adubu thirami Khujai do yamna cheksinna phi amana yomsinduna thanami matai manau anido Khujai adu puduna laklami makhoi ka yaureduna Pibarelna nupi aikhoi lambasi thadoktuna chalasi sida leirabadi Khujai ase aikhoi na huranbani haiduna soidana khangkhragani hoi nupa Sanatombi so moina pugadaba pochai yomle pochai yomba loireduna yumadu thadoktuna chatki nupi parase lanthokduna parase wangmada taba khuladuda nungaina leirurase nupa Parasidi matau karamna lansige Parasi lanthongnaba ai hi ama puraki adugane parasi lanthongnaba Asamna Pibarel hi ama leirami aduga hi honduna laklami asam lakpana padya yaurakle Sanatombina hairai nupa Khujai ase changi ngamuta yengsido Pibarel so yarami Sanatombina Khujai adu puthorai Khujai adu dagi sana mayam ama tholai Sana singdu ubada matai manau anidu yamna haraurami adubu Khujai adudagi sanado leptobi thorakpana hi adu sum luptharai matai manau anidu kirai Pibarelna nupi matau karamna Khujai asidagi sana thokpa lepkani asumna sum sana thoktuna leirabadi hi ase parasida soidana lupkhrani Khujai adudagi sana thokpa lepnana ba haiba wahai adudi mabuk phatraba matai manau aniduna taramde Hi aduso sana adugi arumbana hi adu pad aduda lupki mabuk phatraba matai manauga machagaso pad aduda irakna duna sirami aduga Khujai adu pairaktuna hana leiramba mafam aduda amuk leirami Pibarelga Sanatombiga karaida chakrabano haiba kana amatana khangnakidre Sanareso Khujai adugi matikna laira anang kayagi mateng pangduna nungaina leirami kuladugi mising adusho Sanarebu makhoigi damakta isorna thabirakpani haina khalame